ustad ahli ibadah, nèka kèyaè lambâ' ahli ibadah, nèka ulama adâ' nyapa bâjâna. Kèng kaulâ èrampas tana, kaulâ èkala' pèssè, otang lo' èbâjâr, kaulâ èfitna, kaulâ èpokol, nuntut kabbhi, èpakowat bi' Allah, bâjâr, ta'? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz. Utamaèpon Abah Haji Masduri beserta sadhâjâ para seppo sè alèngghi è langghâr sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, manabi hadir seseppo dhisa atabâ sabâgiyân perangkatèpon, para tarètan dhâri dzurriyah Ju' Embun atabâ Bani Abdul Razak sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kantona sahibul bait sakeluarga è ka'dinto tempat sè menyediakan fasilitas acara halal bihalal bân silaturahim è saat mangkèn ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan Baginda Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkot sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn è awal pamator ka'dinto, padâ ngarep, padâ adu'a dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân, sadhâjâ bârnana ibadah bân pamaosan, sadhâka, silaturrahim, bân sadhâjâna ka'dinto dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa dhâddhi jhâlân-jhâlân kajembhârân, jhâlân-jhâlân katèngghiyân pangkat, jhâlân-jhâlân kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sanga' potowan, molaè odi' neng dhunnya, lebbi-lebbi kantos paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora rencana dâpa' dâ' ka'dinto tempat pokol 2 atau satengnga 3. Dan kaulâ dâri Proppo Pamekasan molaè ghellâ' ghi' lagghu berangkat kol 7. Tapè ternyata neng perjalanan bâdâ macet è Beliga bân Tanah Merah, sehingga dâpa' ka kanto, dâpa' bâkto asar. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtes, utamaèpon dâ' para seppo, para masyayikh, namong malar mandhâr dhâddhiyâ rajâ manfaat dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân secara langsung pamator. Bânnya' acara halal bihalal ka'dinto èlaksana'aghi sareng sabâgiyân masyarakat Madhurâ. Apangghi, apolong, akompol satarètanan, sabâlâ'ân, satatangghâ'ân. Ka'dinto pelajaran, aturan bân didikan dâri bângaseppo, dâri aghâma Islam. Apa-napa para bukanna halal bihalal è bulân Syawal ka'dinto aropa'aghi sambudhân dhân kaulâ bân panjhennengngan sampon lastarè alaksana'aghi ibadah pasa è dâlem bulân Ramadan. Malar mandhâr ghi' dâpa'a polè dâ' pan-bârâmpan bulân Ramadan, lanjhâng omor kalabân bârâs salamet. Amin, Allahumma. Ghellâ' nyo'on saporana, Pa', bulân pasa ka'dinto palèng moljâna bulân. Adâ' sataon nèka enga' pasa tadâ'. Coba Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha farada 'alaikum shiyama Ramadan, wa sanantu lakum qiyamah, faman shamahu wa qamahu ihtisaban lillahi, raja'a min dzambihi kayauma waladathu ummuh." Eh, manossa, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, Allah awâjibhaghi dâ' kaè kabbhi apasa è bulân Ramadan. Bân sèngko' nyonnattaghi kakè pakon paodi' malem bulân Ramadan. Nyonnattaghi Kanjeng Nabbhi solat tarawih, adarusan, adzikir, samalem korèngen tèdung kalabân ibadah dâ' ka Allah. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sapa sè apasa è bulân Ramadan, kèng ngarep ghânjhârân dâri Allah. Sapa sè marammè kalabân ibadah è dâlem bulân-bulân Ramadan, karna ngarep ghânjhârân dâri Allah, maka neng arè tellasan ka'ènto muncul padâ bi' bhâji' sè tadâ' dhusana." Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka pangkat sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sabâgiyân manossa ahli ibadah sè teppa' ngarghâi bulân Ramadan. Mangkana bulân Ramadan sareng para ulama èkoca' pangkaddhâ manossa. Kaulâ bi' sampèyan mon terro onènga pangkat napa èkaleburi Allah, napa èkabâji'i Allah, napa èlaknat bi' Allah, napa èparèngè rahmat bi' Allah, jhâ' mè-rammè, tèngghu è pasa'an. Demi Allah, sèra abâ' sè apasa, sè atarawih, sè adarusan, ambu ma'siyat, nèka orèng tèngghi pangkat neng ajunanèpon Allah, ghâlânon-ghâlânon, matè budhung lèntang. Tapè justru mon pasa'an, lo' apasa, lo' abhâjâng, mabuk, amaèn, ngènom, bân samacemma. Ghâlânon-ghâlânon, onjhâng sè rajâ sorbhâna. Onjhâng na' potona bhuju' ka'imma, ka'ènto orèng tondhung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kennèng bâlâdhâ Malaèkat Jibril, kennèng bâlâdhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Malaèkat Jibril pamimpin malaèkat, Kanjeng Nabbhi pamimpin utusan, Pak, adu'a tello kalè. Tajhurungnga ka naraka, tajhurungnga ka naraka, tajhurungnga ka naraka. Mandhâr lo' èsapora Allah, mandhâr adâ' sè nolonga paghi'. Dhâbuna Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabbhi marèksanè, pasèra Malaèkat Jibril, orèng sè maso' bulân Ramadan tapè dhân bâdân ka Pangèran. Kanjeng Nabbhi adu'a, "Amin, amin, amin." Mangkana orèng kennèng bâlât sè lo' apasa nèka, Pak. Orèng kennèng bâlât sè ama'siyat è bulân Ramadan, bânnè bâlâdhâ Syaikhona. Napa kèng bâlâdhâ Syaikhona? Bânnè bâlâdhâ Sunan Ampel. Napa kèng bâlâdhâ Sunan Ampel? Bâlâdhâ Malaèkat Jibril. Bâlâdhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngèrèng, para ulama bânnya' pessen dâ' kaulâ bi' sampèyan, torè napa jâ kajhi sabulân. Lo' pobughi jhât-jhâghâdhân sataon. Bulân pasa ambu, tarètan. Lo' tobuk apangghâng sataon. Torè bulân pasa polè. Apa napa, para ngarghâi bulân Ramadan, malè kaulâ bi' sampèyan enga' bhâji' neng arè tellasan. Èsapora sadhâjâna dhusa sareng Allah, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pak, lo' èman ghi' pas. Coba pasa'an dhâbuna para ulama. Adâ' ghânjhârân sonnat è pasa'an. Sadhâjâ ghânjhârân ètèkal ghânjhârân sareng, sadhâjâ ibadah ètèkal ghânjhârân sareng Allah. Mangkana pasa'an ènyamaè bi' ulama syahru mudha'afatil a'mal atau mudha'afatil hasanat. Bulân tèkal ghânjhârân, tèkal kabhâghusân. Setiap ibadah sonnat èghânjhâr fardhu bi' Allah è bulân Ramadan. Bulân sè laèn tadâ'. Bârâmpa bhidhâna sonnat bi' fardhu? 70 kalè. Mon ghânjhârân sonnat sèttong, fardhu kènto 70. Torè, pèkkèr. Tarawih bârâmpa neng bulân Ramadan? 20 raka'at. Bân malem 20 raka'at. Nèka hokomma sonnat. Mon ghânjhârân wajib. Hokom sonnat, artèna mon bâdâ orèng lo' atarawih, lo' wajib ngotorè. Sonnat. Artèna mon bâdâ orèng lo' atarawih, lo' dhusa. Tapè orèng sè atarawih, ghânjhârân wajib. Nèka adâ' è bulân laèn tadâ'. 20 raka'at dhâddhi bârâmpa kalè 70. Rèng Jhâti bârâmpa 20 kalè 70, kaulâ kèkè ta' sengngèrèng. 1400. Berarti orèng tarawih bulân Ramadan abhânjhâ 20 raka'at, Paḍi' abhâjâng sonnat è lowar bulân Ramadan 1400 raka'at. Bâḍâ rèng cèddhâ abhâjâng sonnat 1400 raka'at. Ghâlânon, ghâlânon, takèr pècèk masih lo' bisa. Tapè bulân Ramadan, 20 raka'at bân malem, jâ kan? Palèng saparapat jhâm. Lo' sampè' 20 mennit, napa polè bis patas sè ngimamaghi. Coba pèkkèr polè. Sedekah 100.000 bulân Ramadan. Sampèyan long-ngolong mulai samangkèn 100.000 kèng niat mon lepa' pasang mangkèn itu sedekah. Cabut 10.000 tangghâl sèttong bâghi ka masjid. Tangghâl duwâ' bâghi ka ana' yatim. Tangghâl tello' bâghi ka fakir miskin tatangghâ. Tangghâl empa' 10.000, 10.000, 10.000, 10 arè. 100.000 è bulân Ramadan kalè 70. Bârâmpa 100.000 kalè 70? 100.000 sampèyan makalowar bulân Ramadan, èbâghi ḍâ' fakir miskin, bâli sedekah 7 juta. Bâḍâ rèng cèddhâ ajhulu langsung 7 juta, Pak? Mon bâḍâ, enggak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' osa sedekah 7 juta. Ramadan bhândhâ 100.000. Nèka pasang. Mangkana èman pasang. Ghâlânon-ghâlânon saporana. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lau ya'lamun nas ma fi Ramadan, latamannau an takuna as-sanatu kulluha Ramadan." Jhâ' sakèng ghânjhârân è bulân Ramadan èbukka' ka manossa. Jhâ' manossa sadhunnya kènto nyo'on ḍâ' Allah sataon berarti pasang. Ḍâri lambâng Pangèran è bulân Ramadan, sabulân sowarghâ èbukka', sabulân naraka ètotop, sabulân iblis bi' sètan èkalèntong. Noro' sabâgiyân pamangkèn ulama, aḍâ' sètan nyobâ manossa, aḍâ' iblis nyobâ manossa neng bulân Ramadan. Iblis bi' sètan prèi. Iblis bi' sètan libur è bulân Ramadan. Jhâ' bâḍâ ngoca', mè' ghi' bâḍâ sè mabuk mon aḍâ' sètan. Mè' ghi' bâḍâ soro abhâjâng pasa'an mè' mon tadâ' sètan. Ta', orèng sè ama'siyat neng bulân Ramadan bânnè cobâna sètan. Kèng orèng lebbiyân bi' sètan. Tang. Iblis pasa'an libur, Pak. Wah, ma'siyat ḍâ' Allah. Rèng cèddhâ mabuk. Mangkana patot bi' ulama, mon terro neng sètan abentuk manossa, jhâ' sè ama'siyat è bulân Ramadan. Ngghi. Adu'a ḍâ' Allah, mandhâr ḍâpa' pasa'an polè, mandhâr parèng taufik hidayah, ka jhâlân ibadah ḍâ' Allah è bulân Ramadan. Amin. Allahumma. Pon. Kaangghuy mabhâghus ghânjhârân pasa'an èanjurraghi bi' ulama halal bihalal. Akompol sabâlân satarètan. Sèttong bhuju' è attas Bani Abdul Razzaq aporong. Apa-napa, Pak? Karena ternyata Allah paghi' neng kiamat bânnè anilai ibadah malolo. Allah paghi' neng kiamat anilai duwâ', ta' kaulâ bisa. Anilai ibadah sareng akhlak. Tindak tanduk jâgâ lebbu kaulâ bi' sètan, bi' tatangghâ ḍâ' remma, bi' bhâlâ ḍâ' remma, bi' kanca ḍâ' remma, nèka ènilai jhughân. Onjhâng ibadahna mon jhubâ' akhlak ḍâ' bhâlâ tatangghâ, pagghun èonjhâpaghi ḍâ' apoy naraka. Tapè sabhâligghâ ibadah ta' patè teppa', ngala' ka fardhuna malolo, ngala' nèng-onèng malolo, kèng akhlak bhâghus bisa tèngghi pangkat paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Èngghâ kènto para, Bu, ibadah bulân Ramadan lastarè-lastarè'aghi kalè akhlak è bulân Syawal. Ḍâlem kaulâ bi' sètan ḍâ' sapopo, ḍâlem kaulâ bi' sètan ḍâ' tarètan, ḍâlem kaulâ bi' sètan ḍâ' mujahid, ḍâlem kaulâ bi' sètan ḍâ' tatangghâ, nèka penting. Anapa, para, Bu? Ternyata paghi' neng kiamat bânnya' orèng bangkrut, Pak. Kanjeng Nabi toman apolong bi' sahabat, Kanjeng Nabi pas marèksanè ḍâ' sahabat. "Atadruna manil muflis?" Eh, tang sahabat, kakè tao, yâ, sapa sè èkoca' orèng bangkrut? Sahabat mator ḍâ' Kanjeng Nabi, orèng adhâghâng Kanjeng Nabi, salalu lèbâtè bhândhâna noro' taka. Salalu lèbâtè kè andi' otang nèka orèng bangkrut. Kanjeng Nabi adhâbu, "Bânnè jiyâ orèng bangkrut. Orèng bangkrut saongghuna paghi' neng arè kiamat. Alladzi ja'a bi hasanat amsali jibali Tihamah." Orèng ahli ibadah. sè nyambi ghânjhârân jâ-rajâ padâ bi' Ghunong Tihamah. Pa', Ghunong Tihamah kèto' ghunong sè sèttong Madinah, tèngghi sampè' nyacap dâ' ka mèghâ è attas. Atosan meter. Dhâbuna Kanjeng Nabi, paghi' arè kiamat bâdâ ustad, bâdâ ulama, bâdâ kèyaè. Èbâta' bi' Allah neng arè kiamat, ngèbâ bhâjâng ghânjhârânna padâ bi' ghunong, ngèbâ pasa ghânjhârânna padâ bi' ghunong. Adâ' nyapo' wiridda, adâ' nyapo' èlmona, adâ' nyapo' dzikèrra, adâ' nyapo' bhâjâng malemma, adâ' nyapo' pamacana Qur'an, sakampong kala kabbhi. Tapè ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi makè ahli ibadah, "Wa qad daraba hadza, wa syatama hadza, wa akhadha mala hadza." Tapè ternyata akhlakka jhubâ' lambâ' neng dhunnya. Ahli ibadah kèng serrèng dengki ka tatangghâ. Ahli ibadah kèng serrèng arampas artana tatangghâ. Ahli ibadah kèng ampo nokolan tatangghâ. Ahli ibadah kèng ampo nyakè'è bhâlâ tatangghâ. Maka dâteng paghi' sampon èkatèla' ghânjhârân jâ-rajâ, dâteng tatangghâna, bhâlâna, kancana nuntut antrèya. Alapor dâ' pangadilan Allah, "Pangèran, nèka ustad ahli ibadah, nèka kèyaè lambâ' ahli ibadah, nèka ulama adâ' nyapo' bhâjângnga, kèng kaulâ èrampas tana, kaulâ èkala' pèssè, otang lo èbâjâr, kaulâ èfitna, kaulâ èpokol." Nuntut kabbhi, èpakowat bi' Allah, bâjâr, Tad. Bâjâr kèyaè, bâjâr orèng ahli ibadah, kakè bânnya' sè nuntut, atosan sè antrè. Èpakowat bi' orèng sè ahli ibadah. "Ya Rabb, kaifa adfa' wa qad dhahabatid dunya?" Èbâjâr bi' ponapa, Pangèran, dhunnya la tadâ'. Ètokè bi' Allah, bâjâr bi' ibadahna kakè. Kakè bânnya' bhâjângnga, kakè bânnya' pasana, kakè bânnya' wiridda, kakè bânnya' sè maca Qur'an, bâjâr ka tatangghâna. Adâ'. Sè antrè nèka ollè ghânjhârân, ghânjhârân bhâjâng èkala' tatangghâna sè èpokol. Ghânjhârân pasana èkala' tatangghâna sè èrampas dhunnyana. Ghânjhârân wirid èkala' tatangghâna, bhâlâna sè èfitna. Oh, sampè' adâ' ghânjhârân. Tebbhâs lessona alako ibadah neng dhunnya. Sè jâ-rajâ kènto èkala' tatangghâ kabbhi. Ghânjhârân tadâ', sè antrè ghi' atosan. Kaulâ Pangèran, kaulâ Pangèran, kaulâ Pangèran. Èpakowat bi' Allah, bâjâr. Mator orèng sè ahli ibadah, "Bâjâr bi' napa, Pangèran? Bhâjâng kaulâ la tadâ', pasa kaulâ la tadâ', ghânjhârân wirid la tadâ', ghânjhârân Qur'an la tadâ'." Èpakowat bi' Pangèran, "Malaèkat, urus dhusana orèng-orèng sè nuntut, ghi' bâgi, Ustaz." Tatangghâna sè azina sè nuntut, èbâgi dâ' Ustaz. Lo toman azina, andi' dhusana zina. Tatangghâna sè nuntut ahli mabuk, para bu, èbâgi dâ' Ustaz nèka. Lo toman mabuk neng dhunnya, andi' dhusana mabuk. Nèka sè èkoca' bângkrut dhâbuna Kanjeng Nabi. Ahli ibadah salama neng dhunnya, ibadahna èlang, mèkol dhusana orèng laèn. "Tsumma turihat alaih, tsumma turihat finnar." Sampè' bânnya' dhusa-dhusana tatangghâna sè nuntut, sè lo toman èlakonè bi' orèng ahli ibadah kènto. "Tsumma turihat finnar," maka èonjhâpaghi dâ' apoy naraka. Nèka sè èkoca' orèng bângkrut. Maka ngèrèng kaulâ bi' sangka kasempadhân samangkèn, marè pasa'an, akompol neng halal bihalal, sosol pasa'an, Pak. Kaulâ bi' sampèyan neng bulân Ramadan marè ibadah, karè akhlak dâ' bhâlâ tatangghâ, karè akhlak dâ' sabhâlâ'ân, karè akhlak dâ' satarètanan, marè tettep kaulâ bi' sampèyan padâ bi' bâji', adâ' dhusana sama sakalè, paghi' lancar maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Oh, nèka parlona halal bihalal. Ghâlânon-ghâlânon sakola. Ibadah malolo, tapè akhlak, pergaulan dâ' ka bhâlâ tatangghâ, jhubâ' adâ' parlo. Bahkan para muslim, tapè sabhâligghâ, orèng lo' patè bhâghus ibadahna, bânnè ustad, bânnè ulama, ngala' jhâ' wajibhâ malolo, ngala' fardhuna malolo, ngala' jhâ' wajibhâ malolo. Kèng bhâghus. Dâteng ka Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa innal mu'min la yalhaqu darajatal qa'imis sha'im bi husni khuluqihi fil jannah." Orèng mukmin la paghi' kadhâng bâru satèngghi pangkat, padâ bi' orèng sè apasa sonnat lo' bu-ambu sataon. Padâ bi' orèng sè tangè malem lo' bu-ambu bân taon. Padahal nèka lo' toman bhâjâng sonnat, lo' toman apasa sonnat, lo' toman bhâjâng malem. Napa? Kèng bhâghus akhlak. Ahli panolong dâ' bhâlâ tatangghâ. Mon èsakè'è bi' tatangghâ lo' males. Mon èfitna bi' tatangghâ mèngkem. Kabbhi pasra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka paghi' sè bhâkal dhâddhi juwara neng arè kiamat. Manat mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mohon para pusat bhâdhân, ghânèka sè pertama. Sè nomer duwâ', para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, halal bihalal è Madhurâ kènto, ISN silaturrahim. Sabâlâ biasa nga' samangkèn, bânnè napa, bânnè napa nèka? Bânnè Abdul Razzaq nèka? Atau bânnè Umbun, apa orong kabbhi? Nèka sè èkoca' silaturrahim. Bâdâ, Pak, bhâkal ètanya'aghi paghi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan, sapopo, majhâdhi', du popo, tello popo, sè ètemmo sèttong bhuju' è attas, sampèyan bhâkal ètanya'aghi, "Dâmma bâng ka sapopo? Dâmma bâng dâ' majhâdhi'? Dâmma bâng dâ' tarètan? Dâmma bâng dâ' tello popo? Dâmma lambâ' bâng bânnè Abdul Razzaq, satarètanan sè sèttong bhuju' dâlem?" Nèka bhâkal ètanya'aghi bi' Allah. Ghâlânon, sè nyambhung dâ' ka bhâlâna bhâkal èsambhung kalabân sowarghâ sareng Allah, sè megghâ' dâ' bhâlâna bhâkal èpegghâ' dâri sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sompa, "Ana Ar-Rahman, wa hadhihi rahim, wa syaqqtu laha isman min ismi. Faman wasalaha faqad wasalani, wa man qata'aha faqad qata'ani." Eh, manossa, kèng kaulâ bi' sampèyan èpakalopaè. Lambâ' Allah sompa, "Demi Allah, sèngko' Pangèran, engko' aghâbây bhâlâ neng manossa." Sè abentuk bhâlâ kènto Allah. Sampèyan sapopona bi' sapopona, du popo satarètan majhâdhi', atorra Pangèran. Ta' bisa kaulâ bi' sampèyan sabellunna rembi', pas nyo'on ka Pangèran neng tabu', "Pangèran, kaulâ terro dhâddhiyâ sapopona Jokowi," sompa. Lo' bisa. Sapopo, bhâlâ, tarètan kènto atoran dâri Allah, ikatan dâri Allah, èacom Allah. Allah sompa, "Demi tang kamoljâ'ân, sapa sè megghâ' ajuman bhâlâ rèya, bi' engko' èpegghâ' dâri sowarghâ paghi' neng kiamat. Sapa sè nyambhung ajuman bhâlâ rèya, bi' engko' èsambhunga paghi' dâ' ka sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pak, mangkana orèng nyambhung bhâlâ kènto bânnè nyambhung bhâlâ, Pak. Nyambhung dâ' ka Allah. Orèng megghâ' bhâlâ kènto hakèkaddhâ bânnè megghâ' bhâlâ, tapè putus hubungan bi' Allah. Dâmma mon putus hubungan, dhâddhi napa paghi' malaèkat? Nèka sè maksod mangkana motong kabhâlâ. Sampè' ulama adhâbu, orèng megghâ' bhâlâ kènto palèng jhubâ' manossa. Èpakowat bi' ulama, "Mal'unun man qata'a rahimahu walau mata fi jawfil Ka'bah." Èlaknat bi' Allah. Napa èlaknat? Lo' bisa maso' sowarghâ, lo' èberri' saporaan, lo' èberri' rahmat. Sèra orèng sè megghâ' bhâlâna, matè, matè è dâlem Ka'bah, Pak. Megghâ' bhâlâ, matè è dâlem Ka'bah. Onjhâng sè matè è dâlem Ka'bah, pagghun lo' maso' sowarghâ. Napa polè sala megghâ' bhâlâ ghi' matè neng talon? La matè è masjid tepang bhâjâng, neng megghâ' bhâlâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân, napa dhâbuna Kanjeng Nabi adhâbu, ala pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, "Innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Rahmatta Allah kènto sè biyasa toron dâ' tempat-tempat bhâghus. Rahmat Allah toron dâ' pangajiân. Rahmat Allah toron dâ' Jum'atan. Rahmat Allah toron dâ' katarawihan. Rahmat Allah toron dâ' darusan. Burung sè toron mon è antarana sè bânnya' kènto bân sè megghâ' bhâlâ. Dhâddhi jhubâ' ka orèng sè bhender. Laèn sè nyambhung bhâlâ, lo' mèlo rahmat gara-gara bâdâ sèttong lo' nyambhung bhâlâ. Nèka para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mangkana matora halal bihalal kènto. Kènè' rajâ terrossaghi bân taon. Kènto kalakowan palèng èkasokanè sareng Allah, bahkan dhâddhi jhâlân-jhâlân lancar kaulâ bi' sampèyan paghi' neng akhèrat. Kanjeng Nabi adhâbu, para bu, "Inna ajalla tha'ati thawaban silaturrahim." Palèng tandhessa ghânjhârân kènto silaturrahim. Pak, ghânjhârân nèka bâdâ duwâ'. Kadhâng èbâlessa neng akhèrat malolo bi' Allah. Neng dhunnya lo' èbâlessa. Abhâjâng, awirid, apasa, ponten, lo' èbâlessa neng dhunnya. Èyantè' paghi' neng sowarghâ. Bâdâ ibadah kènto sajân teppa', sajân ikhlas, èberri' bâlessan duwâ', ya. Neng dhunnya èbâles, èpajembhâr rejekkèna, èpasukses na' potona, èpasèhat bhâdhânna. Laèn ghânjhârân paghi' sè èambâ' neng akhèrat. Dan nèka tamaso' para bu bâdâ pabârâmpan ibadah nèka mostè èbâles dhunnya akhèrat, ya Allah. Sala sèttong nyambhung bhâlâ nèka, Pak. Mostè. Èbâles neng dhunnya, laèn ghânjhârân, ghâmpang maso' sowarghâ, Pak. Nyambhung bhâlâ. Ghâlânon, ghâlânon sapora. Pak, napa polè ibadah kènto bâdâ duwâ', tarètan. Bâdâ ibadah sè bhuto niyat, Bâdâ niat ibadah. Bhâjâng, usolli fardhadh dhuhri, sampè' ka budi. Awudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar, sampè' ka budi. Apasa, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan, sampè' ka budi. I'tikaf, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Bâdâ niat. Bâdâ ibadah kènto tadâ' niat. Conto, nonton orèng buta nyabrang embong. Bâdâ niat, Pak? Niat kaulâ nonton orèng buta neng embong, marèna tabrak motor, lillahi ta'ala. Bâdâ niat, Pak? Tadâ'. Nonton orèng buta makè ta' niat, langsung èghânjhâr dhâddhi ibadah mongghu. Nolongè orèng labu. Nolongè orèng labu, labu neng embong pas apa buta. Langsung ngoca', ghânjhârân ibadah. Èbâles bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ghânjhârân. Bân tadâ' niat. Niat kaulâ nolong orèng labu sè sepeda motor. Lillahi ta'ala. Kan tadâ', tadâ'. Nolong banjir, nolong ghunong leddu', nolong orèng kelaparan, fakir miskin, fokus ka anak yatim, nyombang sedekah, silaturahim. Nèka tadâ' niat, Pak. La ibadah sè tadâ' niat kènto napa polè Islam sè alako. Makè kafir èbâles bi' Allah. Makè kafir èbâles bi' Allah. Tapè orèng kafir lo' èbâles paghi' neng akhèrat, èbâles neng dhunnya. Karna rèng kafir lo' mukmin dâ' ka Allah, rèng kafir lo' parcajâ dâ' akhèrat, paghi' neng akhèrat pagghun jurusan naraka. Tapè rèng kafir, mon alako ibadah, ibadah sè tadâ' niatta, èbâles bi' Allah. Rèng kafir nyambung ibadah, èbâles neng dhunnya bi' Allah. Neng akhèrat lo' ollè ghânjhârân karna kafir. Neng akhèrat maso' naraka karna kafir. Tapè silaturrahim, ibadah tadâ' niatta, makè rèng kafir sè alako, èbâles. Rèng kafir nyombang ana' yatim, èbâles, yâ. Rèng kafir abhânto randhâ sè kalaparan, èbâles, yâ. Rèng kafir para nonton orèng buta neng jhâlân, èbâles, yâ. Tapè èbâles neng dhunnya. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa innallaha la ya'muru bil qaumid diyar, wa yumli lahumul asma', wa ma nadhara ilaihim mundhu khalaqahum bughdan lahum." Bân kadhâng Allah èpasoghi rèng kafir. Èpabânnya' dhunnyana, èpasèhat bhâdhânna, èpabânnya' ana' potona, èpabhunga kalowargana, padahal Allah bâji' ka rèng kafir. Sahabat mator ka Nabi, "Wa ma dzalik ya Rasulullah?" Dâ'remma Kanjeng Nabi, fèr kafir mè' ghi' èghânjhâr bi' Allah? Fèr kafir mè' ghi' èpasèhat neng dhunnya, èpasoghi neng dhunnya, èpasukses neng dhunnya? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Bisilatihim arhamahum." Rèng kafir mon nyambung bhâlâ, bi' Allah pagghun èpasukses neng dhunnya. Kan sampèyan jhâ' bâdâ ngoca', rèng Amerika lo' mukmin ka Allah mè' ghi' soghi. Rèng Barat lo' iman dâ' sowarghâ, lo' parcajâ dâ' Allah, mè' bhâr-jembhâr, mè' sukses. Bisa jadi rèng kafir neng Amerika nyambung bhâlâ, rèng jhâdhi patak-tatak sabhâlâ. Nèka bahasa sè maksod. Yang penting silaturahim sampè' rèng kafir mon nyambung bhâlâ, sampè' orèng jhubâ'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa inna ahla baitin qad yakunu fujjaran, fayunmi lahumul amwal, yukatsirullahu lahumul aulad, bisilatihim idza wasalu arhamahum." Sampè' bâdâ sèttong compo' nèka ahli maksiat, Pak, kadhâng. Ahli maksiat. Tapè bi' Allah èpasoghi, bi' Allah èpajembhâr, bi' Allah èpasukses, na' potona pabânnya', dhunnyana èpasukses. Napa? Mon nyambung bhâlâ. Nyambung bhâlâ kènto ibadah bânnè untuk ulama malolo, bânnè untuk ustad malolo, bânnè untuk ahli ibadah malolo. Tapè sampè' dâ' orèng ahli maksiat, mon nyambung bhâlâ, èparèngana kajembhârân neng dhunnya bi' Allah. Sampè' makè rèng kafir, Pak, dhâri bhâghus nyambung bhâlâ, èbâles sareng Allah neng dhunnya. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan nyo'on, para mandhâr, persambungan halal bihalal, sèttong bângè è sa'at mangkèn ka'dinto, dhâddhi sabâb barokah, kajembhârân rejhekkè kaulâ bi' sampèyan, kajembhârân na' poto kaulâ bi' sampèyan, kasalameddhân dhunnya akhèrat sana' potowan. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi, pasa'an bulân Ramadan, sè nomer duwâ' nyambung bhâlâ, Pak. Polè, kaulâ bi' sampèyan samangkèn sadar adâ' bhunten teppa'na sadhâka. Orèng entar ka pangajiân, andi' ghânjhârân sadhâka. Orèng entar ka pangajiân ka'dinto padâ bi' sadhâka emmas, rajâna padâ bi' Ghunong Uhud. Ghunong Uhud kènto ghunong è pèngghirân kottha Madinah, lanjhâng 6 kilo. Dâpa' dâ' Kalompowan 6 kilo. 6 kilo lanjhâng. Tèngghina sekitar 150 meter. Nèka la okor bisa tang bârâmpa kilo nèka ghunong. Lambâ' buwâ jhung rowa sèttong sahabat tellat maso' dâ' pangajiân. Kanjeng Nabi apidato dâ' sahabat bâdâ tellat maso'. Sahabat tellat cècèr maso' è tengnga. Èdukana, "Aina kunta ya Abdullah?" Dâ' kamma kakè ghellâ' tarètan bâdâna. Yâ, Kanjeng Nabi lambâ'. Kanjeng Nabi mon apidato, kènto mon makompol sahabat, ghi' la. Tadâ' tambola, Pak, sampèyan ghi' bâdâ tambola. Nèka sahabat, la. Adâ' taro bân as-panas. Toman Kanjeng Nabi tellat, molaè ghi' la sampè' para' dhuhur. Rabu para' dhuhur. Saat para' dhuhur apidato, teppa' tengnga pidato, ghi' bâdâ sahabat sè cècèr polè, tellat dhâddhi Kanjeng Nabi. Dhukana, "Demi Allah, kakè sakèng atèngka dâri adâ' ghellâ' lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhâka emmas rajâna padâ bi' ghunong Uhud." Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mon entar ka pangajiân sèttong, mon du kalè, mon tello kalè, mon pa' kalè, patot ahli èlmo, para ulama, para ustad, santrè, bân ahli pangajiân, paghi' èkawan malaèkat maso' sowarghâ, malar mandhâr teppa' dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, salaèn polè jhughân para kasempatan kaulâ amoljâ'aghi, sè cè' tandhâ ghânjhârân ibadah kènto sadhâka. Sadhâka nèka padâ bi' nyambhung bhârâng. Kèranon, nyambhung bhârâng ghellâ' ta' osa niyat. Dan nèka jhughân sadhâka ta' kodhu niyat. Sè rabbin sè sadhâka èbâles bi' Allah neng dhunnya. Mon Islam, èbâles dhunnya akhèrat. Mon lo' Islam, kadhâng èbâles neng dhunnya bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bi' nyambhung bhârâng. Pon, kèng coma paèmot sakejjhâ', Pak. Nyambhung bhârâng kènto bhâghus. Nyambhung bhârâng kènto bâdâ duwâ'. Nyambhung bhârâng sè asambhung bhâghus. Nyambhung bhârâng sè pegghâ' nèka lebbi bhâghus. Pak, sabâlâ'ân patang entar, patang bâles. Sè tèmor entar ka sè bârâ', sè bârâ' males entar ka sè tèmor. Nèka nyambhung bhârâng jhughân. Kèng nèka ghâmpang, Pak. Kabbhi odhâng asongo. Songo dhân sè soro' bis. Sè lao', bâdâ sè lao', aberri' pèssè sè èbu. Sè dâjâ, males kèya sè èbu. Terus bâdâ sè èbu. Nèka bhâghus, nyambhung bhârâng. Tapè nèka ghâmpang. Nèka biyasa. Kabbhi sadhunnya bisa nyambhung bhârâng sè asambhung. Tapè sè luar biasa, sè orèng èpegghâ' bi' bhârâng pagghun nyaloko dâ' pon-pon. Nèka sè luar biasa. Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisal mukafi bil wasil." Orèng sè por-poran, Pak, sè les-bâlessan nèka bânnè nyambhung bhârâng. Sè nyambhung bhârâng, innamal wasil man wasala man qata'a. Sè koca' nyambhung bhârâng sè asli kènto, ètondhung bi' bhârâng kakè bânnè tang bhârâng, pagghun entar. Bisa. Oh, terus biasa nèka, Pak. Kèng nèka sè maksod. Nèka sè koca' nyambhung bhârâng paghi' sè bhâkal andi' pangkat tèngghi neng ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, nyambhung bhârâng ibadah sè ta' osa niyat, bân èbâles dhunnya akhèrat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ' napa? Sedekah. Samangkèn sedekah. Kaulâ yakin nèka nyombhâng napa? Nyombhâng ngadhek. Sampè' nyombhâng tenaga. Sedekah kabbhi. Sènga' kèngèng. Bhâghus ka bhâlâ tangghâ, bhâghus dâ' orèng laèn. Abhânto dâ' orèng sè bhuto nèka jhughân ibadah sè ta' bhuto niyat, bân èghânjhâr, bânnè coma neng akhèrat malolo, neng dhunnya èbâles. Neng dhunnya sampè' neng dhunnya èbâles. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan. Ahli nolong orèng, ahli nolong satatangghâ'ân, lebbi-lebbi è bab ibadah nga' mangkèn. Gotong royong, kompak, satarètanan, sabhâlâ'ân. Ahli, ya engko' pèssèna, ya engko' nasèng, ya engko' jukong, engko' taroghâ. Anèka, Pak. Sènga' lebbi-lebbi neng bab ibadah. Ajhulu dâ' orèng sè bhuto. Pon kaulâ acarèta. Napa polè kaulâ bi' sampèyan orèng ajhâr-bhâjhâr? Napa polè kaulâ bi' sampèyan orèng adâ' ibadah? Maka dhâri orèng ahli dhusa rajâ, mon nolong nèka bi' Allah yakin. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, padâ ahli tolong orèng neng dhunnya. Dhâri bhâghus ahli tolong, dhâri bhâghus ahli tolong, sampè' neng akhèrat paghi' ahli tolong ghi' tangghâ bi' Pangèran. Neng kiamat paghi', bârâmpa kiamat nèka, Pak? 50.000 sanah, 50.000 taon. Kiamat nèka neng padang mahsyar paghi' kaulâ bi' sampèyan ngadhek, lo' asonnat, lo' asandhâlan, lo' akalambhiyân, nondhu', neng-enneng, To'-koto' kabbhi adâ' abhânta'an, lapar, arjhâm, lo' èpakanè bi' Allah, lo' èènomè bi' Allah, tapè pakon èpaodi' 50.000 sana, 50.000 taon. Compet kabbhi paghi'. Sè ghu-jhâghu lambâ' è dhunnya, sè adâ' kan tatangghâ ta'-tata'. Compet. Adâ' sè amolè to'-koto' kabbhi, 50.000 taon. Ahli pusat bâdâ kaulâ amonè, Pak, 50.000 taon, jhâ' sakèng abhâjâng, bisa. Orèng sè abhâjâng neng dhunnya, ngonto'è bhâjâng neng kiamat, bisa. 50.000 taon. Tapè bi' Allah èbâghi, kamma lambâ' kakè neng dhunnya mèlo abhâjâng, pas bhâjâng satèya. Orèng sè apasa neng dhunnya omor 60 taon, neng kiamat paghi' kaulâ bisa pan 50.000 taon. Jhâ' nyala apasa 60 taon, bisa. Tapè bi' Allah èbâghi. Bânnè bâktona satèya arè kiamat, la. Kakè lambâ' neng dhunnya teppa' sehat, teppa' jhâghu. Kamma kakè mèlo apasa, ya? Sadhâjâ ibadah ètolak bi' Allah neng arè kiamat. Orèng soro ibadah neng dhunnya, terro nyerra neng arè kiamat, kok ibadah. Bâdâ sèttong ibadah sè pagghun paju. Napa, Pak? Tolong menolong. Tolong menolong. Paghi' neng kiamat tolong menolong. Ulama nolong santrèna, ulama nolong tatangghâna, ustad pejuang èlmo nolong santrèna, nolong morèdda. Orèng sè ahli ibadah nolong dâ' ka sapopona, nolong dâ' ka tatangghâna. Partolongan nèka pagghun èbukka' bi' Allah paghi' neng arè kiamat. Mangkana para pusat bâdân kaulâ amonjhâi kaulâ carèta. Paghi'. Orèng kènto mon ibadah bân dhusana padâ, lo' bisa maso' sowarghâ, lo' bisa maso' naraka. Ibadahna 100, dhusana 100, lo' bisa maso' sowarghâ. Sè arapa sè ibadahna lebbi sakonè' bisa maso' sowarghâ. Ibadahna 101, dhusana 100, nèka maso' sowarghâ. Mon dhusana lebbi bânnya', ma'siyadda 101, ibadahna 100, nèka maso' naraka. Mon padâ 100, sè ètèmbhâng bi' malaèkat paghi' neng kiamat, kakè ibadahna 100, ma'siyadda 100. Ya Allah, èpakowat, ajâ cè' maso' sowarghâ, cè' maso' naraka. È ka'imma, Pak? Ètahan neng sèttong ghunong. Sè èkoca' Jabal A'raf. Ghunong kènto bâdâ è tengnga, è attas sowarghâ, è bâbâ naraka, Pak. Ètahan neng kènto orèng sè padâ kabhâghusân bân dhusa. Mon jhâ' ka attas ngatèla' orèng sowarghâ sè senneng. Ngatèla' orèng sowarghâ sè ajâ'-ghâjâ'. Ngatèla' orèng sowarghâ sè kan-ngakan, ghu-ghângghu. Nangès, "Ya Allah, padâddhiyâghi ghân kaulâ orèng ahli sowarghâ." Samjhâlân ka bâbâ ngatèla' orèng naraka sè jin-sojjin bi' malaèkat, sè por-tapor bi' malaèkat, sè ngatongan bi' malaèkat, sè ring-ghuring bi' malaèkat, sè notong bi' malaèkat, sè jhâk-peddhâk bi' malaèkat. Nangès orèng kènto, "Ya Allah, jhâ' padâddhiyâghi naraka ghân kaulâ." Namong akhèr sampon ataonan bi' Allah èangkès ka sowarghâ. Orèng sè padâ ibadah bân ma'siyat ka'dinto, samponna pan-bârâmpan taon èangkès ka sowarghâ. Pak, bâdâ carèta sèttong, tapè nèka lo' kabbhi, Pak. Bâdâ orèng èpanggil bi' Allah, ternyata Sang Yunus ibadahna 100, ma'siyadda 100. Padâ. Bi' Allah èdhâbuwi, nèka teppa' sè ontong. Manossa biyasa lo' èdhâbuwi, "Iyâ, jhâ' sa'-kasa', yâ. Kakè lo' bisa maso' sowarghâ, kakè lo' bisa maso' naraka. Kèng kakè mon terro maso' sowarghâ, entar dâ' padang mahsyar, abâli polè. Mènta ghânjhârân dâ' ommat sèttong, yâ." Mon bâng èberri' ghânjhârân bi' imam sèttong, ghânjhârân wudu, ghânjhârân dzikir, ghânjhârân Qur'an, ghânjhârân apa? Èberri' sèttong, kakè bisa maso' sowarghâ. Orèng abâli polè, Pak, dâri tempat pengadilan Pangèran. Di tempat pengadilan, abâli ka padang mahsyar, nyarè emma'. "Ma', engko' lo' bisa maso' sowarghâ, engko' lo' bisa maso' naraka. Mènta ghânjhârân sèttong, Pak. Engko' mon andi' ghânjhârân sèttong, engko' maso' sowarghâ." Pokokna, Pak, nyèngghâ, nyèngghâ. Satèya kakè bânnè tang ana' la. Wa' naraka la enga' rowa, wa' sowarghâ enga' rowa. Mon ta' andi' kala kakè, iyâ, engko' mon salamet. Mon teppa' ka naraka, teppa' palang, engko'. Enggak, enggak. Entar tembung lo' èberri'. Entar lèter lo' èberri'. Entar dâ' majhâdhing lo' èberri'. Akhèrra putus asa neng padang mahsyar, toju' kadhibi' èsossa. Teppa'na toju' kadhibi' neng padang mahsyar, mè' bâdâ kancana lèbât. Arapa kakè mè' cè' sossa? Arèya ko' ibadah 100, maksiat 100. Ko' bisa maso' sowarghâ? Ko' bhuto ghânjhârân sèttong, mènta ka emma' lo' èberri'. Mènta ka ana' lo' èberri'. Mènta ka majhâdhi' lo' èberri'. Oh, kakè parlo ghânjhârân. Yâ, yâ, kan, èkala, èbâghi bi' kanca. Padahal kan, yang paling ghânjhârân sedekah lambâ' sèttong tarèma bi' Allah. Yang ghânjhârân kana' mangkat bhunga orèng kènto acabis polè dâri pengadilan. Ya Allah, dhân kaulâ maso' sowarghâ. Kaulâ ollè ghânjhârân sèttong samangkèn. Ibadah dân kaulâ 101, dhusa dân kaulâ 100, kaulâ maso' sowarghâ. Bi' Allah èparèksa. Sapa sè abherri' ghânjhârân? Satèya orèng teppa'na cerrè' dâ' ghânjhârân. Emma' kakè bânnè, embu' kakè bânnè, ana' kakè bânnè, kanca, tatangghâna kakè, bhâreng kakè bânnè, kanca. Dhu, sapa mè' bellas abherri' ghânjhârân? Mè' nolong kakè satèya. Satèya orèng adâ' patang tolong, emma' kaloppaèn ka ana', ana' kaloppaèn ka emma', lakè kaloppaèn ka binè, binè kaloppaèn ka ana', ka lakè, samangkèn. Enjâ' olo'-olo' kanca. Abu Ali Quraisy arè kanca neng padang mahsyar, "Pak, ayo, acabis dâ' ka Allah neng pengadilan, Pak, kakè panggil." Sandhâ, Pak, kedua kènto ètanya'aghi ka Allah, "Kè, arè mènta ghânjhârân ka emma' lo' èberri'? Arè mènta ghânjhârân dâ' embu' lo' èberri'? Kakè bânnè bhâreng kèng kanca, memang aberri' ghânjhârân. Bâdâ apa kakè?" Napa jâwâb, Pak? Mè' pas nolong kakè dâ' kanca rèya, bânnè bhâlâna kakè, bânnè ana'na kakè, bânnè tarètanna kakè. Èpokok bi' kanca, marèna Pangèran kaulâ lo' andi' polè karè sèttong, lo' san-mèsan bâgi. Kaulâ makè neggu' ghânjhârân kènto, ya Allah, pagghun maso' naraka, Pangèran. Ma'siyat adâ' sè sapora bi' ajunan. Ibadah lopot kabbhi. Kèng sèttong andi' ghânjhârân sadhâka sèttong nèka. Kèng napa kèng sadhâka sèttong? Ma'siyat kaulâ èbâ ta' toman, ta' èsapora bi' ajunan. Makè neggu' ghânjhârân sèttong kaulâ pagghun ètambu'aghi dâ' apoy naraka. La san-mèsan bâgi kanca bâgi kaulâ. Èpokok bi' Allah, "Ana akramul akramin." Sè palèng lambâ' neng kiamat sèngko' dhâbuna Allah. Sapa bân taolla lebbi lambâ' dhâri sèngko'? Èpokok bi' Allah, kakè, tegghu' tanang, dhuli maso' bhâreng ka sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nolong, Pak. Pertolongan dhâri bhâghus sampè' neng kiamat paghi' ghi' tangghâ. Orèng nyerra bâjâ neng kiamat ollè. Orèng nyerra pasang neng kiamat ollè. Ollè, orèng asapora paghi' neng kiamat ollè. Pengadilan paghi', sè sala tatangghâ asapora neng kiamat ollè. Kodhu adil, tokol males tokol. Èsantap males santap, sè nobi' males nobi', paghi'. Kodhu kabbhi. Kecuali tolong-menolong bi' Allah, ya. Ghânjhârân kaulâ bi' sampèyan. Bân bâdâ rempet nga' nèka. Baik tatangghâ, baik bâlâ. Tolongin. Tolongin taroh, tolongin sedekah, tolongin tenaga. Ma'nana kaulâ bi' sampèyan paghi' ètangghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pak, kaulâ duwâ' aghi' carèta, para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâghus asadhâka bân nolong dâ' orèng. Dâno. Bâdâ orèng alèm neng Kuwait, neng negara Arab nèka, Pak, amin ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para Bu, bi' Kanjeng Nabi orèng alèm kènto, kakè entar ka Mekkah. Sarè neng Mekkah jiyâ nyamana Fulan bin Fulan. Fulan bin Fulan bin Fulan, dhâri toronan bhuju' rèya. Sarè. Kabâlâ mon atemmo, ajiyâ tang tatangghâ paghi' neng sowarghâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pon takerjhât." Ulama kènto takerjhât, langsung entar ka Mekkah. Aumroh, pas terros nyarè kabhâr, Pak. Alèng kottha Mekkah. Kottha Mekkah, Fulan bin Fulan bin Fulan, nyamana Fulan, nyamana emma' Fulan, nyamana emma' Fulan, dhâri toronan rèya. Apa dhâri Mekkah, dâ' toko Masjidil Haram, teman-teman tanya. Akhirnya temu, Pak. Jhâ' apa aja benar. Akhirnya temu para kesempatan kalau ngaji, ternyata saya temu orèng sabiyasa. Nèka nyangka, arè palèng dhâddhi tatangghâna Kanjeng Nabi, bi' èdhâbuwâghi, tang tatangghâ neng sowarghâ palèng ulama, palèng ustad, palèng ahli ibadah. Ternyata sandhâ, Pak, orèng biyasa, orèng tanè biyasa. Orèng ghunong na'nong biyasa. Para kesempatan kaulâ amoljâ'aghi sandhâ, Pak, takerjhât kèyaè. Aduh. Arèya sè èkoca' tatangghâna Kanjeng Nabi neng sowarghâ tang mènta. Èkabâlâ, Pak, kè, engko' kèng andi' amanah. Bâdâ salam dhâri Kanjeng Nabi. Kakè rèng bhâkal dhâddhi tatangghâna Kanjeng Nabi, kè, engko'. Ngejjhul nangès orèng. Aduh, kèyaè, kaulâ bânnè ulama. Kaulâ bânnè ustad. Bahkan neng kampong kènto, adâ' sè lebbi bâncorè ètèmbhâng kaulâ. Orèng ayo maksiat, nèka. Nèka ulama entar ka kaulâ, ustad entar ka kaulâ. Kaulâ palèng budhuna orèng. Masa' Kanjeng Nabi adhâbu neng mèmpèna panjhennengngan, Kèyaè, bahwa kaulâ tatangghâna Kanjeng Nabi? Mola, mola, mola. Akhèrra para kesempatan kaulâ amoljâ'aghi bi' kèyaè kènto èurus. Kakè mostè andi' amal ibadah sè ta' ètemmo orèng. Sè paju dâ' ka Allah. Sè paju dâ' ka Kanjeng Nabi. Mostè makè kakè bânnè kèyaè. Maèn kakè orèng tanè biyasa, mostè kakè andi' ibâdâ. Ayo kabâlâ ka sèngko', kabâlâ ka sèngko'. Andi' ibâdâ apa kakè? Pola andi' ibâdâ sè èarep dhiyâ. Akhèrra èpongsa, èpongsa, akhèrra ngaku, Pak. Kèyaè, ollè 3 taon, ghulâ andi' tatangghâ, kanca tatangghâ, matè lakè. Bânnya'an. Nèka catet bi' ghulâ. Tatangghâ bân kanca ghulâ sè matè, kèto' ghulâ asompa, ya Allah. Ya Allah, ghulâ asompa, ya. Kanca ghulâ lakè' sè matè kèto' adina landhâ, adina ana' bânnya', demi ajunan, ya Allah, ghâji dân ghulâ èbâghi duwâ'. Ghâji dân ghulâ alako bân bulân kèto' èbâghi duwâ', saparo untuk keluarga dân ghulâ, saparo èbâghi dâ' ranteng. Terros ollè 3 taon, ghâjina kaduwâ. Bân ibâdâ nèka kèng kanca. Ghâji 10 juta, èkala' 5 juta, èkala' dhibi', 5 juta èbâghi dâ' ranteng. Sè bânnya' ana' kèto'. Sè lakèna bekas kancana almarhum, lakèna bekas kancana. Bânnè bâlâ. Bânnè na' poto, bânnè tarètan, bânnè majhâdhi' kanca. Anèka kèyaè dân ghulâ sè salama 3 taon abhânto orèng ranteng. Bân taon bân bulân ghâji ghulâ bâgi duwâ', ollè 10 juta, 5 juta èdhân. Ollè 20 juta, 20 juta èdhân, 10 juta èdhân. Ollè 100 juta saompamana, 50 juta èdhân. Pokok ghâji kènè' rajâ ghulâ asompa dâ' Allah salama 3 taon ka'dinto èbâgi duwâ' bi' kanca. Ghulâ abhânto ranteng bân ana' yatim èsto salama 3 taon. Para muslim sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, dhâri takerjhâ, dhâri bhunga, bahwa kènto èkamèmpè ulama kancana Kanjeng Nabbhi, tangghâl sowarghâ, orèng kènto langsung mandi. Langsung akalambhiyân, langsung entar dâ' ka Masjidil Haram. Langsung abhâjâng dâ' raka'at, langsung terakhir sè matè teppa'na abhâjâng. Bânnè ulama, bânnè ustad, lo' terkenal ahli ibadah neng kampong, tapè ahli tolong-menolong, iyâ, salama 3 taon. Ghulâ bisa kan. Coba, itu sè pertama. Sè kedua, buktèna orèng nolong kènto. Jhâ' sampè' ka manossa, ka hèwan. Lalu, Kanjeng Nabbhi toman acarèta, kan? Lambâ' neng zaman lambâ' bâdâ patè' arjhâng. Patè' arjhâng seddhing somor. Arèng neng lèn arjhâng-karjhâng patè'. Akhèrna seddhing somor kènto bâdâ sello', bâdâ neng sepolo. Pacul patè'. Nètèra patè' arjhâng ka'dinto, duh, nèser patè'. Adâ' tèmbhâ, Pak. Orèng Arab lambâ' somor bânnè tèmbhâ. Andhâ ka bâbâ. Andhâ ka bâbâ. Ngangghuy andhâ. Ternyata adâ' tèmbhâ. Pelacur kènto nèser dâ' ka patè' kènto langsung toron ka somor, èbukka' sapatu ngala' aèng. Bâgiyân sapatu, èbâghi ka patè'. Dhu bârâmpa patè', cèng la patè' ngènom. Lo' sampè' satengnga cangkèr, palèng èjhilât-èjhilât na' kocèng kèsa marè. Asadhâka aèng dâ' ka patè'. Bânnè ustad, bânnè ulama, pelacur. Ghellâ' seppo' senno'. Asadhâka aèng dâ' patè'. Ètarèma bi' Allah sadhâka. Sè nolong patè' nèka, Pak, akhèr san molè, èpainsaf bi' Allah, èpasadar bi' Allah, èpadhâddhi ahli ibadah, matè teppa'na ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètangghâ bi' Pangèran. Dhâddhi, mon toro' ètangghâ, ngèrèng, ghulâ bisa dhâddhi ahli tolong-menolong, Pak. Lebih-lebih lembâk kabhâghusân pangajiân Islami, molodan bân samacem. Enga' samangkèn jhughân halal bihalal. Ghulâ bisa kan tolong-menolong kompak sabâlâ satangkèn ka'dinto, malar mandhâr dhâddhi arèya pangkat, èsapora dhusa ghulâ bisa kan sadhâjâ sana' potan sampè' paghi' neng akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir ghulâ arè' bâdâ dâ' panjhennengngan. Para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, sadhâka kènto ghâmpang èkaandi' orèng sè andi' pèssè. Mon lo' andi' pèssè, terros sadhâka dâlem mabâdâ rahasia. Napa? Sampèyan mon lo' andi' obâng, terros asadhâka, terros nolong orèng, terros abhânto orèng, tapè lo' andi' obâng, sènga', abhâjâng duha. Orèng bhâjâng duha. Bhâjâng duha kènto sonnat duwâ' raka'at, palèng sakonè', palèng bânnya' bâllung raka'at. Tiap du raka'at assalam, tiap du raka'at assalam. Palèng sakonè' duwâ' raka'at, palèng bânnya' bâllu' raka'at. Bâktona sampon sekitar arè sè motèngghi sakadâr sakalompokan, sakadâr ghâlâ, sekitar ngapètto' para' pol pètto' apa. Sampè' dâ' ka dhuhur, bisa pol 8, bisa pol 9. Ghellâ' non ghellâ'. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, dhâbuna para ulama, orèng sè abhâjâng duwâ' raka'at duha kènto andi' ghânjhârân asadhâka 360 kalè. Abherri' pèssè, abherri' jhâjhân, abherri' kopi, abherri' roko', 60, 360. Kèngèng duwâ' raka'at. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan dhâbuna para ulama, apa-napa? Salat duha kènto' mè' kajembhâr rejekkè. Karena ghânjhâr salat duha, padâ bi' asadhâka 360 ka. Mon bân arè bi' Allah èrèken asadhâka 360, amba' soghi. Kol istiqomah bân arè bhâjâng duha. Napa polè bhâjâng duha kènto' èlakonè è masjid. Dan non palèng bhâghus, Pak. Teppa' bu'-sibu' manossa neng sabâ, neng pasar, sampèyan nyempettaghi ka masjid kol 9, nga' 10. Abhâjâng duha. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa man qama ila subhatid duha fil masjid, kana lahu mislu ajri mu'tamir at-tami'." Sapa orèng sè abhâjâng duha du raka'at è masjid, maka orèng kènto' andi' ghânjhârân padâ bi' ibadah umroh ka Mekkah, Madinah. Du raka'at. Bârâmpa umroh samangkèn? 40 juta, 50 juta. Pon, sampèyan ta' osa keluar. Bhâjâng duha è masjid. Èlakon. Orèng teppa' bu'-sibu' kol 8, kol 9, kol 10, sempettaghi sakonè'. 5 mennit, bhâi. Bhâjâng duha du raka'at. Andi' ghânjhârân makalowar pèssè sampèyan 50 juta untuk berangkat ka Mekkah Madinah. Andi' ghânjhârân padâ bi' marè alèng-lèng Ka'bah, tawaf. Padâ bi' kar-kancèr Sofa Marwah. Padâ bi' aziarah Mekkah Madinah. Kèng du raka'at duha. Nèka saarè, Pak. Mon du arè, berarti padâ bi' umroh du arè. Du kalè. Mon tello arè, berarti padâ bi' umroh tello kalè. Mon samènggu, berarti bhâjâng duha è masjid samènggu, berarti padâ bi' umroh pèttong kalè. Nèka para bhâdhân kaulâ amolja'aghi rahasia dhân kaulâ bân panjhennengngan. Èkaandi' orèng sè terro andi' biaya, terro andi' ghânjhârân sadhâka, bhâjâng duha. Pon, sè nomer duwâ' napa, Pak? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Pon, nèka bâca, Pak. Mon teppa' bâdâ sombhângan-sombhângan, sampèyan lo' andi' pèssè, nèka bâca. Lèbât è masjid mal-amal. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, sapa orèng sè, napa, maso' dâ' tempat-tempat sadhâka, pas lo' andi' pèssè, lo' andi' biaya sè sadhâka, pas maca subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, maka bi' Allah èberri' ghânjhârân sadhâka sè bitong orèng sè sadhâka neng tempat ka'dinto. Sampèyan ajhârân ka Jhâbâ, ka Sunan Ampel. È Suramadu bâdâ mal-amal. Rombongan majâr, tapè sampèyan lo' majâr, sasangon pas. Arè mon pas èbâjâr ka mal-amal, lo' ngakan dhâddhi ngampè. Lah kan lo' andi' pèssè. Nèka sè motor nyombang kabbhi, sampèyan ta' nyombang, sampèyan maca, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar." Ghânjhâr sadhâka sè motor nèka ollè sampèyan. Orèng sè motor ghellâ' bârâs sadhâka 10, bârâs sadhâka 5.000. Sè sadhâka 10 ghânjhâr 10.000. Sè sadhâka 5.000 ghânjhâr 5.000. Sè sadhâka 50.000 ghânjhâr 50.000. Sampèyan sè lo' majâr kènto', sèkko' napa? Ghempong kabbhi, ghempong kabbhi. Sè mobil nèka mon sadhâjâ èpakompol sadhâkana orèng 250, sampèyan kèng abhânta subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, ollè ghânjhârân 250.000, Pak. Loppa bâdâ kabbhi, ya. Sala lo' èpon pèssè, ghânjhâr orèng sè sadhâka sè mobil èpon sampè. Tapè kalabân sarat lakar lo' andi' pèssè. Lo' andi' pèssè pakè bâdâ subhanallah, bânnè sadhâka, cer-cer nèka, Pak. Ah, bagus, bâdân kaulâ. Yang kedua, rahasia. Lebih sampèyan mon terro bagus, èpajembhâr ana' poto. Lembab bab sadhâka, mon ta' andi', istirahat napa istiqomah, bhâjâng duha du raka'at, bân mon teppa' neng tempat-tempat sadhâka, tempat-tempat sombhângan sampèyan ta' bisa, maos ghellâ' al-baqiyatus shalihat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Sehingga panjhennengngan èrèken ahli sadhâka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala paghi', ahli tolong-menolong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga paghi' èpatèngghi pangkat sana' potowan è sowarghâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nyo'on sapora. Coma ka'dinto sè bisa èatorraghi, tos sadhâjâ sala lopot korang langkong nyo'on sapora tadâ' bâtessa. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.